My country people, wahala don burst again o. Everywhere dey hot. Everywhere dey hot. So my people, wetin be say carry me come out now? Because this matter, e get as e be. And the way I dey reason am, the thing, e no clear to me. So I need to talk about it. You see this saga wey be say we dey do for social media. Now you talk your own, I talk my own. You talk your own, I talk my own. Na wetin me I believe say e dey happen for social media. I dey see many people, after you tell me, I tell you, they go dey go another extreme length, go another way to try to harm another, on the same person spiritual way. If you know say your body no full, you know body no dey fit resist when anything wey be say they wan tell you for social media, no enter social media, because the day wey you enter this social media, everything about you follow enter. Go reach your Igwe, go reach your kings and queen wey e dey your community, your in-law, your father, your mother, everything follow you enter this social media. My people, the reason wey I dey talk, I just say make I enlighten many people wey e be say they no know wetin be social media. You see this thing wey e be say dey happen now, sometimes saga wey dey happen, commenters, even something wey you carry come wey you wan let people know fit drag you enter another way wey wetin you no expect. Yes, e fit drag you enter wetin you no expect. My correct people, I greet you all according to your time, place where you from dey watch us. I remember humble self, latest Aproko News TV. Please follow this page, like and share our video. My people, the reason wey I dey talk this word, Joy Satanic or Joy Sakani come out, come talk wetin be say e happen to am recently. I don't know how true is that, but for me, that one no go be truth. That one no go be truth. Na just to corrupt person name, to spoil person name. Yes, na to just spoil someone's name. Wetin the person wey go and exchange word for social media, if you see say e kpai today, wetin go be your benefit? The person wey e be say you and him dey saga, if you see say tomorrow bad thing happen to am, wetin be your own benefit? You no go go carry her page, you no go occupy space wey she occupy. No, you only on your own. If you know say person no go fit talk to you for social media, you rest. Stay at home. Stay at home. My people, Joy Sakani, like I said before, came out. Mommy Joya wanted to kpai her. Mommy Joya even want kidnap her mother. I don't know how true is that. Say Mommy Joya send person to even pour, put all those things wey dey pee body, acid for her body. I don't know how true is that. For me, I know say all these things na just lie, na to blackmail someone. Mommy Joya dey here. I believe say wetin you come dey drag with am. You comot, you come Lord of Lemon house, you comot say you no fit for all those gbas gbo wey e be say e dey go on, and you move from the cage, and you came out, you apologize to her. Mommy Joya no believe say she go still get another mind say she wan hurt you. Why she go hurt you? Even when they go carry her mother, her father grave come out, we na mouth we take talk the matter, no talk of you, your own matter. I no believe that one. If person try to harm you, Joy, get am for mind say na maybe e get wetin you do hide. No be Mommy Joya. Wetin concern person wey e be say e family dey Benin, e wan go hurt you when e dey, your mother when e dey Lagos. Sometimes make we dey mind anything. Not because of social media you wan make dem drag you again, make dem drag you, because I know you wan drag, you wan make dem drag you so that your name go be, you know, your go down, because they need to dey talk about you. You need to dey bring a traffic enter your page. No be so. I came out the other day and I pray for you, say good, your name wey e condemn, God go repair am. Your name wey you condemn, name wey e condemn before, God go bring a way wey you take repair your name. Because this one now, you no go fit bring exactly, you no go fit bring evidence say na Mommy Joya come sell people make dem come go kidnap your mother, make dem pour acid for your body. Sometimes make we dey try to dey mind wetin we dey talk, so that tomorrow we no go come dey problem, we no go come say, ah, why I go talk this thing? Why I go talk this thing? This social media wey we dey so, everybody na almost one word everybody dey talk. Lot of people bring issue come out. We know say na you just want to use that this thing take famous. That saga wey dey call marriage issue take famous. You understand me so? Na now we don dey see the picture. We don dey see the picture. Okay, now we don dey see say yes, this thing na prank, na prank. But the reason why we come still dey say why Lemon go come dey use Mary take dey prank, come take dey do content say you must leave my house, you must, and that one dey cry every time. Na wetin trigger everybody come. So I no see anything wey go come make Mommy Joya go say she wan go send person make dem go come hurt you after you don still apologize to am. I no believe that one. Joy, come out, because I know the reason wey make you do this thing. Mommy Joya na one of the top fans of Mary. I call Mommy Joya Mary mama, Mary mother. You understand me so? This their matter wey dey go on. The reason wey I no talk put because I know say na mama and pikin na im dey quarrel. Na mama and pikin. Once they just still get the way they take dey just now, you no go hear anything from Mommy Joya again. Na mama and pikin. You understand me so? So you, Joy, when you dey try to come bring another matter enter inside, Joy, talk wetin you fit defend tomorrow. Because you fit come out now, you go talk am. Many people say, "Hey, Mommy Joya, why you wicked? You wan go kpai person, you wan go." E go come comot, go do wetin be say, if na truth, everything wey e be say you come talk for social media so. Abi you no know say something dey wey e be say person take dey deny word for himself or for herself. I no, if you tell me wetin pain me, when I know say the thing go stain my name and I no do am, I go go to any length. So anything wey you know say you go see for inside, you take am. That is the only way to clear to the public that I be innocent of everything wey you talk. Even though you cripple, e no be my business, because you know say your body, you no go fit resist wetin go come out. You no go bring that thing come out for your mouth, come talk. So Joy, all these things, if you dey imagine say something be wan happen to your mother or happen to you, no just choose to accuse anybody. Me no know whether another life dey after this social media. Anything wey I dey talk for years, me drag Joy reach. I no hate Joy. I no hate am. If I even see where dem dey talk about am, say dem wan harm am, I will be the first person to carry phone call am. Be careful. That road danger dey, no pass am. Wetin come, wetin go come be my, if people dey fight because of gbola wey no be my own, no remember my family get the gbola, why I go come carry am put for head? The reason wey me take dey do my own say Mary, the way she take dey cry every day, you dey cry, cry wey you come out come cry for public, you cry am for social media, na public you for cry am. You no go expect say make e come say e concern you. The day wey you come out for social media, na that day everything about you concern me. The day when I come out, na that day everything about me concern people wey e dey social media. If another bad side just still come out for my own side now, they just dey say my picture or anything o, marriage saga or anything come out. If I choose to respond, I go respond. If I no just still choose to respond, I no go still talk. That is me for you. You go come drag me for my house, me I come talk to you? No. So wetin una bring come out, na we dey follow una dey talk o. So, Joy, I believe say na you wan make dem drag you, because as you no dey for this dragging between Mary and Ugo, your body never correct. You need dragging. Mommy Joya, I advise you. I know you no go fit do that kind of thing. You no go fit do that kind of thing. You no do the one wey dey be say e dey the same state with you. Na the one wey dey be say e dey Lagos, na you wan come go do. You wan come go dey spend money, make dem take kidnap person, make dem take kpai person, make dem take do this one. Eh? So Joy, I no say that one na lie, Mommy Joya. For say make you no respond, just leave am, let Joy go. Joy need drag. Joy need who wan drag am. Joy need to join the group. Joy need to pair with those people so that make dem come out, because make Joy, you say Joy no dey know say leakage dey for Lemon house. Say Ugo no dey play her part well. That is why she wan just find who go drag am. After they drag am, drag am, Joy will now take bag, go back to Lemon house again. From there, you say, "Joy, what are you looking for here? Joy, what do you need from me? Joy, this, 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 Joy, this, this, this." From there, you say, money wey you pay for bride price, you don collect am. So Joy need dragging when you go provoke am, go back to Lemon house again. Joy, come out, say the truth. If Lemon marry you the way you talk, your bride price still dey read. You no go fit just get up one day say you no need again. If lot of say, lot of Lemon do introduction, if you wan still leave, you no wan leave each other, e still get the way wey e be say una still take do am. So no use another person take climb. After you don blackmail that person, you go say you wan come get fame. The fame no dey good. As you just dey since then, your word don clear for many people mouth. I believe you suppose let am just be. Your blogging wey you dey do, concentrate. I told you the other day, if you concentrate, people wey you be say you dey feel say they too big, you go come big pass them tomorrow. I know you, you go fit use all your body take hustle am. Coming out again to look for who you wan drag, say they be wan kpai you, kpai your mama. Those are fake. Those are fake news. My people, na wetin be say e dey go on be this. So Joy don come out, wan dey drag the Mommy Joya, say Mommy Joya wan kidnap her mother and wan go kpai, he wanted to kpai her. If not be God wey dey save her, even she escape for the substance wey dem wan pour for body, for her body. So my people, na make una see some kind thing wey Joy dey talk. Make una see, everybody know say Joy na person wey be say e dey lie, e dey steal. E no steal me o, e no thief me o. Na Lemon come and say e come steal for e bank. E dey lie, dey steal, e dey fight, e dey know everything wey be say when man no just take even dey take dey even dey talk to woman, e dey Joy body. But Joy, wetin you dey do no good. Okay, no bring person down to take climb. Make una leave Mommy Joy alone. Mary, she get problem with Mary. Mary know wetin she do wey Mommy Joy come and come dey talk. Eh? She know. She know. So my people, God bless you all for watching. Share this video and leave your comment for comment section. If Mommy Joy really, una think say e get that strong mind to take pay person say make una harm these two people, Joy and her mother, make una leave una comment for comment section. If na to the Joy wan famous again, make they drag am so that go provoke, go back again, maybe three, make una still put am, because Joy mind never comot for where Lemon dey. That is the truth. See you all, guys. God bless you. Bye.